Tallinnas plaanivad streikida 57 kooliõpetajad. Linn on lubanud esimesed 3 streigipäeva õpetajatele kinni maksta. Koolid paluvad lapsi võimalusel kodus hoida. Tallinnas Vabaduse väljakul algab lumelinna ehitus. Lund on tänavu piisavalt, ent lumelinnak tuleb veidi teistsugune kui tavapärased loomad ja linnused. Pakane ei näpista ainult nina, vaid paneb ka torud külmuma või isegi lõhkema. Tallinna vesi saab päevas 10 kõnet külmunud veemõõtjate kohta. Kõik see on aga ära hoitav. Tere vaatama Tallinna uudiseid, alustame kõige põletavama teemaga. Selleks on õpetajate streik ja Tallinnas osalevad selles kõik koolid peale ühe. Kas õpilastele tähendab see lisa puhkepäevi? Tallinn on otsustanud järgmisel nädalal streikivat õpetajate töötasu säilitada ka streigi ajaks. Seda esialgu 3 esimeseks streigipäevaks. Linnapoolsed tingimused on, et siinsed lasteaiad jätaks streigi ajaks avatuks ühe valverühma ning koolid kavandaks alternatiivseid tegevusi kõigile esimeste kuni 3. Klassi õpilastele, kes olenemata streigist kooli tulevad. Koha peal me vaatame Eesti filme, mis on klassikalised Eesti filmid. Vaatame neid aulas suurel ekraanil. Kõik vaatavad vaikselt, keegi kedagi ei sega, mitte midagi muud ei juhtu. Mina kui direktor korraldan lastele kas õppetegevust või erinevaid ka muid alternatiivseid tegevusi. Täpne kava siis selgub 4. päeva jooksul. Aga ma väga loodan, et tuleb piisavalt arv õpilasi, kellele ma saan südame rahust terve päeva eesti keelt õpetada ja ma olen eesti keel õpetaja ja selle vastu mul pole midagi. Kuna Tallinnas streigivad kõik koolid peale Kadaka põhikooli, siis põhimõtteliselt ka kõigile pealinna põhikooli ja gümnaasiumi õpilastele tähendab järgmine nädal koolivaba nädalat. Siiski on õpetajatel neile selleks ajaks ette valmistatud iseseisev töö. Meil on sõpradega plaan minna siis kas Lätti või Leetu autoga sõitma, aga eks me kindlasti ka vaatame kooli asju ja õpime ja et niisama redutamisse nädal ei tule kindlasti. Esmaspäeval algava tähtajatus streigiga nõuavad Eesti õpetajad alampalga tõstmist 1950 euroni ning pööravad ka tähelepanu õpetaja töö üleliigsele koormusele. Me ei jõua oma tööga hakkama saada, et meil on nii palju töökohustusi, et sellest kannatab meie töökvaliteet ja kannatavad ka lapsed. Töötingimused on ebanormaalsed meie õpetajatel, sest et ühiskonna ootused aina kasvavad õpetajate töösuhtes, aga töötasuga need ootused ei ole proportsioonis või siis ei ole nagu tasakaalustatud üksteisega. Streigi ajal on muide kõik Tallinna raamatukogud valmis lapsi ja noori vastu võtma. Väljapanekul on õpilastele suunatud kirjandus ning rühmatööruumides saavad noored ühiselt õppetööga tegeleda. Riik tutvustas linnade ja valdade rahastamise muudatusi. Tulubaasi ümberjagamine ei tõsta, aga Eesti Linnade ja Valdade Liidu hinnangul kohalike omavalitsuste pakutavate teenuste kvaliteeti. Omavahel paraku ühtsele arvamusele ei jõutudki. 1. jaanuarist rakendusid seadused, mis toovad muudatusi kohalike omavalitsuste tulubaasi. Vallad ja linnad saavad sel aastal rohkem raha pensioni tulumaksu pealt, selle võrra vähemaga töötavate inimeste tulumaksult. Eesmärgiks on vähendada regionaalset ebavõrdsust. Riik ei eralda täiendavat ressurssi, vaid jagab ümber olemasolevat. Saame võtta sealt, kus seda on võimalik võtta ja suunata sinna, kus sellel on kõige rohkem nagu vajadust. Et kõigil on keeruline, kõigil on raske, aga lihtsalt mingitel piirkondil on seda oluliselt raske. Kui me tahame praegu mingit samme astuda, peame me tegema seda nii-öelda eelarve neutraalsete lahendustena. Eesti Valdade ja Linnade Liit leiab, et kohalike omavalitsuste rahastamise muudatused peaksid põhinema eeldusel, et omavalitsuste finantsolukord muudatuste mõjul ei halveneks, sest ühegi teenuse osutamise kohustust omavalitsustelt ära ei võeta. Omavalitsused, kes annavad oma tulubaasis osaliselt seda ressurssi, loomulikult selle võrra vähem saavad investeerida,
ja sellega langeb muidugi ka avalike teenuste kvaliteet, kuna investeeringuid oleks vaja eelkõige haridus- ja sotsiaalvaldkonnas. Aasta alguses jõustunud seaduse muudatused vähendavad oma valitsuste tulusid ligi 7 miljoni euro ulatuses. Samas suureneb ainuüksi käibemaksu kulu arvestuslikult 16 miljonit eurot, millele lisandub õpetaja alampalga suurenemisega seotud surve alghariduse, tugispetsialistide ja huvihariduse tööjõukuludele. Ka minu esimene eelistus oleks see, et kui me saaks kohalikele omavalitsustele täiendavaid vahendeid juurde ja mitte ei peaks ümber jagama. Aga ma arvan, et ei tule kellelgi üllatusena, et Eesti vabariigi nii-öelda eelarve on äärmiselt pingelises seisus. Väga palju vahendeid läheb julgeoleku tagamiseks. Me räägime 7-8 miljonist ja ei ole usutav, et seda täiendava ressurssi ei oleks võimalik riigieelarvesse leida. Aru saadav, et täna peamiseks prioriteediks on julgeolek, aga mina väidan, et omavalitsuste heaolu, inimeste heaolu on samamoodi julgeoleku osa ja väga tähtis osa. Aasta lõpus selgusid Tallinna programmi Test in Tallinn kaks uut partnerettevõtet, kellega koos loodetakse jõuda testimiseni. Karida Saksamaalt testib ühel väiksemal Tallinna ringristmikul lahendust, mis loendab transporti ühikuid ringile sisenemisel ning väljumisel. Kaeli PV Hollandis testib aga satelliidi andmete põhjal võimalust monitoorida ja visualiseerida õhukvaliteeti. Neljanda vooru projektide hindamisele laekus kokku 11 taotlust. Kahest saidki programmi Test in Tallinn uued partnerettevõtted. Pirita spordikeskuse uisuplatsil saab reedeti tasuta uisutreeningul kaasa lüüa. Treeningud algavad kell 6 õhtul. Treeningule võib tulla oma uiskudega või laenutada koha peal. Vaja on siiski osata ise seisvalt jääl liikuda. Treeningud toimuvad erinevatele vanuserühmadele. 19. jaanuaril on oodatud 7-12-aastased lapsed, 26. jaanuaril täiskasvanud ja 2. veebruaril noored 13+. Kindlasti on vaja eelnevalt registreerida. Viite leiab Pirita linnaosa valitsuse kodulehelt. Tallinna aedlinnades tekitavad üha rohkem pahameelt kehvasti pargitud rendiautod, mis kitsastel tänavatel blokeerivad ka elanike koduvärava sissekäike. Need on mõned näited, kuidas Tallinnas kitsastel tänavatel on rendiautode parkimise viis leebelt öeldes häirinud kohalik elanike. On need siis piiranud kellegi liikumist, rikkunud haljastust või takistanud kodutänavatel lumekoristust? No mind konkreetselt häirib see näiteks, kui minu aja taha parkitakse, on üks juhtum siin hiljuti, kus otse mulle värava, et inimene parkis, hakkas autost välja tulema, ta ei saanud aru isegi, et ta on midagi valesti teinud. Et loomulikult häirib see, kui parkitakse otse kuskile minu värava taha. No siis saab väravast väljagi ju. No põhimõtteliselt ei saa väravast välja ka, jah. Ühismeediast Nõmme elanike grupist nähtub, et näiteks Nurme tänaval olevad parkimiskeenjuste poolt tänavatele laiutama jäetud rendiautod juba igapäevane nähtus. Üks suurim lühiajalise autorendi teenuse pakkuja Tallinnas on parasjagu Bolt Drive. Võttes arvesse linnaruumi ja elanike tagasisidet, on Bolt Drive'i applikatsioonis välja toodud piirkonnad, kus sõite lõpetada ei tohi. See aga ei tähenda, et kõik rendiautoteenuse kliendid sellest ka kinni peavad. Bolt Drive eesmärk kindlasti ei ole klientidele liiga teha ja neid niisama trahvida. Siis et esmalt me muidugi võtame klientiga ühendust ja palume auto ümber parkida. Kui me klientiga kätte ei saa, siis me teeme endas kõik võimalikult, et auto saaks võimalikult kiiresti ümber parkitud, sealt, et ta ei segaks inimesi. Aga võin öelda siin, et see liiklumis- või parkimiskultuur on läinud aastatel ainult paremaks, väga tänu meie ütleme siis aktiivsele kliendibaasile ja ka me siis ütleme tagasi seda võimaluste. Minu kodus juhtus see nii kaua pidevalt, kuni lõpuks ma siis tõkestasin endal selle väravataguse muru riba ära tänava kividega ja noh, see üksik juhtum, et mulle väravate pargit, et see oli selline üksik juhtum. Elanikel, kelle koduhoovi või tänavatele rendiautod kipuvad sageli parkima, on täna võimalus anda sellest teada rendiautoteenust pakkuvatele ettevõtetele ja loota, et ka parkijad ette antud reeglitest kinni peavad.
Külm tekitab probleeme mujalgi kui tänavatel ja teedel. Veetorud ja keldrites asuvad veemõõtjad kipuvad külmuma, mis omakorda toovad kaasa palju peavalu ja ka kulutusi. Külmakraadidega kaasnevad veetorude ja mõõdusõlmede külmumine on iga talvine probleem, mis ei piirdu vaid eramajadega, vaid ulatub ka kõrghoonetesse ja korterelamutesse. Ulatuslike kahjustuste ära hoidmiseks tasub silmas pidada siin kohal paari meedet. Esmalt tasuks vaadata siis üle ruumi temperatuur, kus asub veearvesti ja torustik. Et meie soovitus on, et vähemalt 2 kraadi peaks see ruumi temperatuur siis olema. Kui nüüd veemõõdu sõlm asub keldris, siis soovitame üle vaadata keldri aknad, uksed, et need on korralikult suletud ja vajadusel siis sooja kindlamalt tihendatud. Tänavu, kui külm muud kui kõigub kange pakkase ja sulailma vahel, tuleb ka Tallinna Veele hoopis rohkem kõnesid külmunud torude või veemõõtjate kohta. Jaanuari alguses helistas Tallinna Veele 10 inimest päevas. Eelmisel talvel aga helistas sama palju terve talve jooksul. Kui nüüd on juba näha, et torustik on külmumas, et siis ikkagi lasta natukene sellel veel seal tilkuda või joosta. Veel tuleks teada, et torud hakkavad kinni külmuma just siis, kui kraadid taas sulaks pööravad. Seega ei saa end lõdvaks lasta ka pärast külmaperioodi lõppu. Kes Vabaduse väljakult möödunud, on ilmselt märganud seal kõrgeid lumehunnikuid ning laste askeldamist. Tallinna uudised käisid piilumas, mis uudne linnaruumi lahendus sinna nüüd kerkimas siis on. Siia Vabaduse väljakule minu selja taha on kerkimas uhke lumelinn. Eriline saab ta olema selle poolest, et selle projekteerisid ja ka ehitavad lapsed ise. Mina siis tulin oma sõpradega siia täna ehitama sellist ägedat lumelinna, kus on mitu liumäge, torusi, kus saab alla lasta. Ja isegi täiskasvanutel on siin lõbus ja praegu ma teen siis oma sõpradega selliste liu välja, kuhu võib isegi koerad tulla ja see on täiesti tasuta. Kogu linnaku kontseptsioon on laste enda loodud. Laseme lastel seda planeerida, et mitte nagu täiskasvanud ütlevad neile ette, et kuidas lumelinn peaks välja nägema, vaid siis lapsed ise otsustavad, kuidas see tuleb. Mis see kõige vahvam oli, mis lapsed välja pakkusid? See on hüljes, mis on draakoni moodi. Ma arvan, et see on kõige toredam asi ja millel on toru sees. Kas saab läbi lasta? Mis te ülesanne on siin? Me ülesanne on teha seda siledeks. Esiteks me pidime taguma kõik selesid ära. Aha, nii et teie olete selle liumäe põhimõtteliselt ehitanud, jah? Jah. Mis asi sinu mõelest siin kõige vahvam on? Ehitamine ongi kõige vahvam asi siin. Aga seal on mingi toru, oled sellest ka liugu lasnud? Sellest ei tohi liugu lasta minu arust, aga muidu oleks küll lasnud. Ehituseks kasutatakse Pirita järve vees tehtud kunstlund, mis on paremini vormitav ning püsib kauem koos. Muidu linna tänava lumel on siis graniitkillustike sool sees, et see väga ei soosi laste riideid. Lumelinna ehitusel saab veel kuni neljapäev õhtuni ise kaasa lüüa. Täitsa neljapäevasel päeval 12.5 võib tulla ja liituda. Et tuleb siis otsida üles, meil on koha peal ohutusvestidega Vivita juhendajad, et tuleb siis tulla juhendaja juurde ja siis saab juba oma töö otsa kätte. Lumelinn avatakse Vabaduse väljakul neljapäeva õhtul kell 6. Sel nädalal saab enamasti alla 10-graadise külmaga hakkama. Lund sajab ikka juurde, tuisku esialgu veel ei paista. Ööl vastu neljapäeva on oodata nõrka kuni mõõdukat lumesadu, külma kuni 8 graadi. Päeval sadu lakkab ja tuleb vahelduva pilvisusega ilm, külma tuleb kuni 6 graadi. Ööl vastu reedet on ilm pilves ja sajab nõrka lund, temperatuur jääb 4 ja 5 miinuskraadi vahele. Päeval pilves ilm sajab nõrka lund, õhtupoolikuks sadu lakkab. Külmakraadid jäävad -4 ja -8 kraadi vahele. Ööl vastu laupäev on pilves sajut ilm, temperatuur tantsib -9 kraadi ümber. Päeval läheb veidi külmemaks, ent ilm jääb pilviseks ja temperatuur on -9 kuni -11 kraadi vahel. Head sõbrad, lõpetuseks veel üks tähelepanek. Seoses 18. jaanuari võrkpalli otseülekandega alustavad Tallinna uudised neljapäeval juba kell 18.30. Aitäh vaatamast, kohtumiseni!